Ma ei ole niisugune vana aja fänn või mingisugune nostalgia. Sest noh, see kõik oli ilus, mis me tegime, aga seal oli küllaltki palju jama, mis me pidime ennast läbi närima. Ma olin nõus elu andma. No ütleme nii, nõus elu andma, et saaks pääseks võidusõitu või. Kui sa järgmise kiiruskatse veel võidad, siis ma tõmban kontrollkaardi puruks. Noh, vana. Ja sa järgmine aasta ei sõida ühtegi välissõitu. Põhjakaas ja täis tuled, eks? Meie põlvkond oli sama kuulus kui Eestist hulgas, kui Ott Tänak praegu ja Marko Märtin olid. Ma räägin, nad on vähemalt sama suured staarid ja neid oli ju palju. Viha oli see kõva viha, et see oli vihaga sõitsune. Maailma tippsõitjad, kui sellest said aru, et need meie mehed teevad nende kastidega tegelikult imelisi sõite. Metall oli Venemaa, tegime ta ikka. Me tegime tast ikka pia aegu niisuguse Euroopa lähedase auto. Moskva oli otsustaja, kes pääseb siis selle raudse eetriinide taha ja kes mitte. Aga et ärge muretsege, et me ei pea ise selleks midagi tegema, te sõite ise ennast välja. Et sa tead, et sul on silm peal, aga väga täpselt ei tea, kes ikkagi sind kogu aeg jälgib. Tuli küll pisard ilma. Te ei näinud seal sellist värvi. Ei tasun tunnistada. See oli meie saadus. Raske vend oli veist. Jube raske. Ma ei taha kohe rääkida. Lõpuks ma ütlesin, sul on kaks last, mul on üks. Tee, mis tahad. Järgmise katsel ka ei autos saad tagumine stange. Kui ma vaatan seda autot, millega me sõitsime, siis praegu küll võtab peast kinni, mõtlen, et issand jumal, kui loll võis ikka üks inimene olla tolle ajal.